no hace falta. Ah, ¿por qué no grabamos nada? Peguero hace falta. Ok, estamos aquí haciendo la noticia otra vez porque ahorita le di teque. ¿Me entiendes? ¿Y no Estamos grabó? aquí. No, Vamos le di a darle teque a la con el cámara. teque. Pero estamos aquí en la fogata. Aquí que estamos haciendo eso aquí. Estamos aquí, está Graham. Peguero. Samuel borracho porque lo que come, como lo que comía vegetales, brócoli, vaina, si tú sabes, eso no alimenta. Y Él tiene come que comer carne, carne. pollo, vaina, bistec, chuleta. Con. Sí, con. Dile, Chori, ¿qué es lo que come? Con habichuela. Ya. Dile, ¿qué es lo que Samuel? El que no come carne. Samuel, tú eres homosexual. Gay, como dicen los gringos. Cuidado, te quema ahí, quita la mano. Que no. Ya se acabó la fogata, vámonos. No. Ahora para allá de Peguero. Busca fogata ahora. Míralo aquí, ahí llegó el jefe, el comandante. Comandante, ahí es. Ese es el hombre de la gasolina. Él sabe. Ya eso se va a pagar. No, ahora prende. Estamos aquí que ese hombre te llevaba 3 semanas entrenando para hacer esto. Y lo hizo, lo logró. Casi, estamos a mitad todavía, estamos lográndolo ahora mismo. ¿Tú me entiendes? Dile, Samuel. Por acá que está, estamos aquí en el monte. Teque. Pip, Tápate la pinilla, Sammy. No, Ahí. esa es la lucecita, papá. Oh, está grabando también. Mira, estamos aquí pescando en el middle of nowhere. Una montarraya. Tenemos aquí a Valeria. A Valeria. A Graham otra vez. Por aquí estamos todos. A Nelly. A Nelly. Tú no estás Hola, ya. ahí, tío. Nelly la imperativa. No, espérate, porque es así que se parece a Nelly. Voltearle la gorrita. ¿verdad? Ahí, mira la curita. Que la gorra se cortó. Cuidado. A curar. Ya. Pues está haciendo tanto loca. ¿Qué tú crees? Ellos saben de eso. Estamos que no estamos fumando tu luz. Uy, qué chulo. Dijo ella. Un saludo de esa. Marshmallow. Saca la foto de marshmallow. Esa mujer está loca que llegue el lunes para ir para Premium otra vez. Le hace falta el trabajo. Le hace falta mandando a flipear. Peguero, dile cómo que dice a flipear. Espérate, Flipea. Ay, y Riboro. El Riboro, Sammy. ¿Cómo es que hace Riboro. Ribora? Ay. Estoy haciendo la noticia. Haciendo la noticia. Con la secretaria, graba secretaria. Yo me grabo la barriga, que no sé qué graba ellos, con la barriga sale. Ay. Lo que queda de la fogata. Sí. Ya tú sabes, la fogata Comandante. instantánea. Ay, que la está pagando la está pagando el La jefe. fogata, ¿Está pagando la que estamos, jefe? Oh, subiéndola, él sabe de eso. Espérate, ese hombre está entrenado para la eso. fogata chile instantánea, tío. Ese hombre que ustedes ven ahí ha luchado hasta con cocodrilo, ese hombre ha luchado. Ese hombre de allá del monte, de aquí. La Dígale. fogata china, que Se fajó una vez con 4 tiburones. la Y fogata salió sin china un que aruñazo. ni con microondas prende. Dígale, jefe. Sin un aruñazo salió ese rubia. ¿Es verdad? ¿Será que? Dime algo. Ay, hace frío. Es con los palos espalda, secos. que te- Ponte ahí, míralo ahí, ponte ahí. Ya se me zancuchó una bola. Épate, ahí sí prendió ella, ¿ves? Riboro. Que no se le entre ese palo. Vamos a buscar más palos de esos que Y- ya se secan esto. Uy, Co-